ဓမ္မမိတ်ဆွေပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ဒီကနေ့တင်ဆက်ပေးခြင်းတဲ့အကြောင်းကတော့လူဘဝနတ်မြတ်မာဘဝမတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုကန့်ကွက်တားမြစ်တတ်သောအနည်းငယ်များဤငါးပါးဆိုတဲ့အကြောင်းပဲဖြစ်ပါရှင်လူဘဝနတ်မြတ်မာဘဝမတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုကန့်ကွက်တားမြစ်တတ်သောအနည်းငယ်များဤငါးပါးတေကမ္မန္တရေနေကိလေသန္တရေသုံးဝိပါကန္တရေ လေအရိယူပါဝါဒန္တရေငါအာနာဝိတိတ်ကမန္တရေတေကမ္မန္တရေအမိကိုတတ်ခြင်းအဖေကိုတတ်ခြင်းလူသားယဟန္တာကိုတတ်ခြင်းဗုဒ္ဓမြတ်စွာ၌သွေခဲအောင်ဒဏ်ရာရစေခြင်းတန်ခါကိုသင်ခွဲခြင်းဘိက္ခုနီမာ၌မိထုံမိဝဲခြင်းဤကံထိုက်သူတို့သည်တေလီအပယ်လေးပါးသို့သာလာရောက်ကြရကုန်၏နေကိလေသန္တရေ ကောင်းကျိုးမကောင်းကျိုးဆိုရလဲမရှိဘူးလို့ခိုင်မာစွာယူဆသောအကိရိယဒိဋ္ဌိတတဝအသိဉာဏ်ပြတ်တဲ့နောင်ဘဝမရှိဘူးကုသိုလ်အကုသိုလ်ကောင်းကျိုးမကောင်းကျိုးမရှိဘူးလို့ခိုင်မြဲစွာယူဆဲသောနတ္တိကဒိဋ္ဌိကောင်းကျိုးဆိုးကျိုးဖြစ်ရန်ကောင်းမှုမကောင်းမှုကုသိုလ်အကုသိုလ်ဟုသောကံအကြောင်းဆိုရမရှိဘူးအကြောင်းမရှိဘဲအလိုလျောက်ချမ်းသာကြဆေးရဲကြတယ်လို့ ဉာဏ်မြန်စွာယူဆသောအဟေတုကဒိဋ္ဌိဤဒိဋ္ဌိကြီးသုံးမျိုးကမဆုလွတ်နိုင်အောင်ဉာဏ်မြန်စွာဖြစ်လျင်သေပြီးနောက်အပင်ငရေတို့အေကံရောက်စေတတ်တာကြောင့်နိယတမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိမြည်ပါれသို့ဝိပါကံတရေအဟေဒိဟေပရိသတိစိတ်နှင့်ဘဝကိုစလာခဲ့ရသူများကဝိပဿနာတရားအားထုတ်တော်လဲပါရမီတာဖြစ်ပြီးယခုဘဝနိဗ္ဗာန်မရနိုင်လူဘဝနဘဝကိုရနိုင်ပါれ နောဘဝနိဗ္ဗာန်ရနိုင်ပါれကာမပတိတန်နေစိတ်တစေသည်ဒုက္ခတိအဟိပုဂ္ဂိုလ်ဤအဟိအကုသလဝိပတ်ဥပေခာတန်တီရဏစေဒိဟိပုဂ္ဂိုလ်ဤအဟိကုသလဝိပတ်ဥပေခာတန်တီရဏစေသုကတိအဟိပုဂ္ဂိုလ်ဤမဟာဝိပတ်ညာနဝေပယုတ်စေတိဟိပုဂ္ဂိုလ်ဤမဟာဝိပတ်ညာနတမယုတ်စေလေအရိယူပါဝါဒန္တရေ အရိယာဟုတည်တည်ဖြစ်စေမတည်ပဲဖြစ်စေအရိယာပုဂ္ဂိုလ်ကိုဂုံးပြတ်အောင်ဖြစ်စေတိလားပြတ်အောင်ဖြစ်စေကဲ့ရဲ့ဆူဆွဲသူသည်တေလျင်လူဘဝနတ်ဘဝနိဗ္ဗာန်မရောက်အပယ်လေးပါးရောက်ပါသည်ဝိကြကရော့လျင်အပြည့်ကင်းပြောင်းချမ်းသာရောက်နိုင်သည်ငါအာနာဝိတိတ်ကမန္တရေပဇင်းဖုံးတော်ကြီးရဟန်းများမှာဒုက္ကအာဘတ်ပါစိတ်အာဘတ်စသောအာဘတ်ခုနပုဂ္ဂိုလ်တိလျက်ကျူးလွန်လျင် အာနာဝိတိတ်ကမန္တရေထိုက်ပါれဝိနည်းယောနှင့်အညီမကူစားဘဲထားပါကယခုဘဝဝိပဿနာတရားအားထုတ်တော်လဲမတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်မရနိုင်ပြန်လုံတော်မူလျင်လူဘဝမရောက်နိုင်ကုစားပြီးတရားအားထုတ်လေကလူဘဝနှစ်ဘဝမတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်ရှာနိုင်သည်သာဗုဒ္ဓတာဝကစတ္တသင်္ကေတိပုစကဂျေဇုတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးရေသားစီရင်အပ်သောဝိတုဒ္ဓိမံမြမပြန်တတိယတွင်မှ အရိယူပါဝါဒကံထိုက်ခြင်းအကြောင်းအရိယာပုဂ္ဂိုလ်ကိုဆွဆွဲတက်ကုန်၏ဟူသည်ကဖျားပြည့်စေကဗုဒ္ဓနှင့်ဖျားတပည့်ဖြစ်ကုန်သောအရိယာပုဂ္ဂိုလ်ကိုအောက်ထိတ်ဆုံးအဖြစ်လူဝေကြောင့်တောတာပံပုဂ္ဂိုလ်တို့ကိုတော်လေအကျိုးမဲ့ကိုအလိုရှိကြသည်ဖြစ်၍အန္တိမဝိထုခေါ်တိလားပြတ်ကြောင့်အမှုဖြစ်တော်၎င်းဇန်အစရှိသောဂုံကိုဖြတ်စည်းခြင်းဖြစ်တော်၎င်းဆွဆွဲတက်ကုန်၏ဆဲရေးတက်
ma, Jehan de Yamashi, either rodi, Jehamaho who sold all dodi, and Dima went to net so sweet in ye. Either roma, Sango dolagao, we mount car dolagao, mad dolagao, poor dolagao, Mashi who, Sadi Rogo sold all dodi, Gongo psessi ye, a swan up ye, so sweet in ye who, the air e. Toso sweet all dodi lay, Dilia, so sweet the pissy, Nadi ye, so sweet the pissy. Nabado a tea ya up A reju bawara gan tidy dap ye. We lay dog gammy dee. Anadaria gandy do e. Dodo, goosan and gang dee. Sata dingy dee posaga. Ega maha bandida. Jesu roshi, mahasi siaro piati. Sheta si ye, busoro mudo. We do dee ma, nyamapia tatiadrema. A reju bawara gango goosabo.
ตะคูต้องหย่าไหนมะเทจีตะบ้าติละกาวยั้นแก่ตะบ้าติละกาวซ้นแก่ไล่จากกุอีทุนะบ้ารุติปะทะมะไอ้นายเปลี่ยนปูนวยดอยากูตะมุ่งมะกูยากุอีมะเทจีมาเลยวันเดมะลีติโทจิ่นไหนเสลยะชีอีโทจอกมะเทจีติเอียกุติงะอาเลี่ยวปัดอีมะเอ้เตมิโทยากุกูต้องอั้นหุแจ่มิยอโทมะเทจีหยาตะกาข่องปิ่วหลอยัน ลูตายะกาโรซาอยู่ถะถาดอติดงบ่อนายทันล้วยตอกเลยติยะหังเหงดิโทตุตองติโกซะซ้องติภิ่ยล้วยโกรอจีติซาลามุอาจีซวางารุอาชะเผ่ภิ่ยอาปิ่วปี้อีหุซูวาเรมะเทจีกายวานะซ้นกั่นปีนาจ้องตุตวาล้วยยะหังเหงโกงาศีอีตาตนานะเต็มมาท่องติยาชีบาอีลอหุซูวาเรมั่นละบาพะยา အကျွန်ုပ်သောတာပန်မဟုရှောင်၏ငါရှင်တို့ဖြစ်လျေအထက်မှအလိုငါအာထုံမှုကိုမပြုတ်နေတော့တင်သည်ယဟန္နာကိုဆွဆွဲမိပြီဟုမထေကြီးကမိတ်ဆိုပါတယ်ထိုယဟန်ငယ်သည်ထိုမထေကြီးကိုကြောတောင်းမှန်၏ထို့ကြောင့်ထိုယဟန်ငယ်၏ထိုဆွဆွဲမှုကံသည်အပြည့်မရှိဘဲဘဂတိအတိုင်းပင်ဖြစ်လေ၏ထို့ကြောင့်အခြားတစ်ပါးသောအကျင့်ပုဂ္ဂိုလ်သည်လည်းအရိယာကိုဆွဆွဲညာအံထိုဆွဆွဲမိသောပုဂ္ဂိုလ်သည် အစိုးဆွဲခင်ရသောအရိယာပုဂ္ဂိုလ်ရှိရသို့တွားရွေအကယ်၍မိမိယထေကြီးဖြစ်ပါမူစောင့်ကြောက်ထား၍ငါသည်အရှင်ဘုရားကိုဤသို့သောစကားကိုပြောဆိုမိ၏ငါအားထိုအဖြစ်ကိုတီးခံပါလော့ဟုကရော့တောင်းမှန်အပ်၏အကယ်၍မိမိယသတင်းငယ်ဖြစ်ပါမူတီးခြင်းငါးပါးရှိသောရှိခိုးခြင်းဖြင့်ရှိခိုးပြီးလေစောင့်ကြောက်ထား၍လက်အုပ်ကြည့်လျက်အရှင်ဘုရားအကျွန်ုပ်သည်အရှင်တို့ကို အီမီအီမီသောစကားကိုပြောဆိုမိပါ၏အကျွန်ုပ်အားထိုအဖြစ်ကိုတီးခံတော်မူကြပါဟုကရော့တောင်းပန်အပ်၏အကယ်၍ထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်သည်အယက်တစ်ပါးသို့ဖဲသွားညာအံကိုယ်တိုင်သွားရောက်၍ဖြစ်စေအတူနေတပည့်စသည်တို့ကိုဆေးလွှဲ၍ဖြစ်စေကရော့တောင်းပန်အပ်၏အကယ်၍ကိုယ်တိုင်လည်းမသွားနိုင်သူတစ်ပါးကိုဆေးလွှဲရန်လည်းမစွမ်းနိုင်ညာအံထိုအရိယာပုဂ္ဂိုလ်၏နေမြဲကြောင်း၌နေထိုင်ကြသောယဟန်တို့၏
Yimita Jijabamu. Matejia Garoya and I so gave me the Nipian Billy, you de Pujin Way. Shampiaro, at an oldie, Imi do a shingo, Imi do Sakago, Yosu Miba e. To a shindi, at an old ah, the can basi usu ye, Garo Dhamma at e. Nyamau night, the Makan do nile, Imia Guer Garo Dhamma and Timio Gudali, you a baby. Again, we tossu swear at the Bogodi. Tabare lele do yaha pinya eh? To yaha e nia tana, mate shanya eh? Doya a yale, mate shanya eh? Dubsili, tabato pinya shi yahandu doye. Shepia, at an oldie, imi do a shingo, imi do sakago, yosu mi ba e? To sakago a maya lia, at an oma, na loma dazi, sini ba e? Below loa ba mi nihu, mi sha a e? To pinya shi handi. เตโนติมะซูเยจาลิมะเทติเตโนอาตีขันมาติไสโกเอญเญจาสีโลหุสุละตันโจนุโลมีโนยะหันติเลอริยปุคคโกอิตวายะอะเยสีโตชีชูปุลิยะละอุจิยวยตีขันโนมูวาหุสุอะอิอะเกยวยโจอริยปุคคโกติปะเรไนบันปิตวาบิพิญญาอันเตปะเรไนบันปิติญาซาวตียาฐานะโกตวายวยเน The Joya Totan do dole doye, Garo Dhamma at e. Edo Buli, Neyuado, Damn ye mepsi dobi. Mango, Damn ye chile mepsi dobi. Bagadi ada, a negation liro e. De, then the who ega wopi mabiabe. Then no the who, boo wopi yatin de. Say da zani do dua, Timio do abje, yan zayan do lepsi ae. Toya hane. The bodu suswe du miale, she ya do jow do lepsi ya e. Ne, is a capsi, me met the joya de mi gala go she de. Now a time is a capsi mu, me the jo nese, dumaho, me the jo be gala go she de. A re you ba wada gane, mesa dati a bit ji jow. Mesa dati dan hu diga, hob ya marion do a you me she go e. Mesa dati gamma the mana da hu diga. Mesa yu e a son abje, Saudi e, bulo ado, mu mu do a mugan she go e. A den duro delay,
Mesa Ayuli, a ye she gondo, Gaya Gasadi Yonai, a Chaduru Gule, Titon Goe, Todo Titon Bedo, Poguru Dile, Mesa Dati, Gamma Tama Tanami E. Sayu Shimbia O N. Ibodori, was he do so I go solo Jimpe, a reu bawara gango so be pibedi, Manoto say I go so Jimpebe, Mesa Dati go so be pibedi, Todo so be pina dole. Egan a barrow go tell you, Yaso Jindi. Maza conne a beer jija, yajin a joshi de hoot the ae. Mamme e. A riao, so say Jindi. Anandri yaga ne do dojao, jima do a beer she be di. Yaswapia hota do, albazakale she be e. Dari bodera. A rare head a man, the lane beezon do. A rare head a man, the mardine beezon do. A rare head a man, the nane beezon do yandi. Yama boa na belie. A rahata pogo, busy at the ghetto. Dari bodera. E a reu ba wara gango. E a do be pity u, maso e. Tosu sweat or sagago, ma belie. Tob yamado sego, ma belie. Go temado a yugo, masolie. Sound get the window go, yita like the ghetto. To a do be, gay and I. To a reu ba wara ganga, yita lido e. A rahata ma e a time and I. A rahata po pitchy. Gain the Malayp the Gedo. To a dube, Gero Domandigo, Mabuamu. A reju ba wara ganga. Gayeto e can be jazzy the hoot solo e. Shep ye shipa. Dama damota miasopia. Bueno mudo a carga la night. De Gayebongo yawniadu. Ne, the raisin bongo yawniadu. Tho, beta bongo yawniadu. Le, Jodiamia da shiwe, Nadiama shido. And yet, that Jama Bongo, Yawni Adu. E. Nai, Aruba Jama Badi who attacked a time of Puyaba. Mette, a manly night, Aruba Jama go Teluaga. D. Hey Putuzi, Aruba Jama who a two puma de Malami. Lubi ma, Maha daughter Ben Bogo Sadio, Aruba Jama Bongo, Yaldu Madi. Tobo Nai, atta Mapuruku Yado Jab Jabadi. Nga, Boda Bada. Bodawa dawe, Bogo Machido, a yana, Lupianiadu. Chow. Biba Jesu Machi, Akuto Makamuja, Sojo Makansaya. Number one Machi, Edo Sado, Mesa dati a yumiago, lacanidu. Kone, Boa e asa, bere the day night. Amo ha, hey maba. Bere the day a cup, yina medo. Dugati a hey bogo. Dri hey bogo, Lupianidu, Napianidu. Paya bueno mumudo a kagala nai. She, Bawai asa, bere the day say night, Amoha hate by ye, bere the day a cup in Ashido, di hey bogo, lunap yama piadu. A tapa bogoro di, Mapo neighbor yayan, jinguin machido jaw, Mapo neighbor gumiana the pie, shep ye shipa hoot suwadi. Yaswapia bueno mudo a kakala night. Go, di hey bogo, lunap yama piadu. E a mat go bogo di. Mapo neighbor shall do jingo, jingo ya e. Jin ni da yue, jimali. Mapo neighbor shadi. Toja, shep ye shi bama sumadame, lumyang ni badi. Dodo, jenny pota bada amya suti di. Jin ni mati da yue, majin da ya. Toja, ibawa na, mapo neighbor, maya da yong yamaka. Barami say yin we, gama gudum yabi, yawe machip in ni badi. Ray the mashi, a good day sa begin it. Lubawa, Nabima Bawa, Mapo Nebango, Gangwa Damia Dedo, and Yemia, Inga Basuri, Danguro. Limahasi Siaro Piati, Jita Buzogere, Damasa Bidori Kanibio, Gangno Disabi Tarabe Piparishi. Tamare Tanegani, Pada Isanya, Damia Rigo, Mia Lulu Disabini Edra, Damami Sibritamia Anine, Chanelego, Sakrani Lubio, Santi Abini Baushi. Nasi Bigetane, Damami Sibritamia Alone. Pada isaya atipina buhu tu damya, dubwa yashi jabiyo. Mapo ni bango, yashi paisa inai jawa zeshe.